Aji la khobor koi dibo paile ase, moikhan sob manu jane ase, ja already Narendra Modi tu Prime Minister hobole oath loise. Koa nishina tai poila bi Prime Minister thakise hoile bi protocol hisab te tai resign kure, aru etu piche te tai notun Prime Minister hua nishina oath loi, to din bar wala Prime Minister hua ase tai ja already pra, aru aji poila bar notun Prime Minister nishina tai office te jaise. To aji tai first PM laga office te ghusi kena file sign kura de ekta kheti kam kura khan nimite bi bishi bhal khobor ase. PM Kisan Nidhi scheme kuntu ase, PM Kisan moikhan short pra koi, itu laga itu 17th installment release kuribole laga tai file sign kuri dise. To itu laga poisa tu itu moina last phale release kuribo pare koa ase. Itu nimite moi apni ke koi dia ase, morom pra bhal pa huni lubi. Itia moi aji koi dia ase, aji sign kurise PM Modi pra. Itu release kuribole authorize kuri dise, sign kuri dise. Itia tu hoile itu moina last phale release kuri dibo. Itu nimite ji ji hoile bi itu moina tu ahi jabo ka tu apni ke etu bi koi dia ase. Itu pra 9 crore pra opor kheti kam kura khan faida pabo koa ase, aru 20 crore poisa phelabo ena koa ase. Itu piche te eneka aji notun government, PM Modi led government shuru kuri ase. Ena time te BJP laga leader Subramaniam Swamy, itu BJP laga leader ase tai bi, hoile bi tai koa ase, PM Modi pra duita wipers khan ke loi kena notun coalition government bana tu tai laga sobse mistake ase koa ase. Entering coalition with two wipers, PM Modi's biggest mistake, ena koa ase. Matlab itu wipers koa tu hoile poison thakia laga sap koa ase, snake. To itu duijon tu kun koa ase? JDU laga chief Nitish Kumar aro TDP laga chief Chandrababu Naidu, itu duijon koa ase. Itu duijon logot mili kena coalition government bana tu Modi laga sobse dangor mistake ase, eneka koi ase. Itu duijon pra ki kuribole ase tai idea nai, tai najane, aro olop ja time te jani jabo ena koi ase. Manu pra eneka perception kurile bi bishi bhal jabole bi pare, bia jabo pare, kobo na pare. Hoile bi BJP laga leader Subramaniam Swamy pra tu hoile koa ase, itu PM laga sobse dangor mistake ase, itu duijon ke loi kena coalition government banai na koa ase. Coalition government matlab moi aji phujur te bi koi dise, hoile bi koa nishina itu coalition government matlab tu hoile BJP NDA alliance kun logote bi majority nai. Itu bar BJP bi 240 hi paise. To tahan kun logote bi majority nathakia nimite government banabo napare. To tahan milile government banabo pare pra mili kena government banaise. Itu nimite itu bishi danger bi thake itu nishina laga tu. Partners majo te mon milai mili nathakise hoile itu age te jana bi government tu anytime break bi hobole pare. Manipur te ja Friday pra aro fresh jhamela ulaise, Jiribam district aro itu laga osor te Saturday te tu hoile spread hoise, government laga office khan, police laga check post, itu khan tak bi jolai dina aro 72 nishina ghor jolai dina ena jhamela hoise. Aro aji fresh jhamela aro itu bishi dangor jhamela howa la khobor hunibole pari ase. Kuntu de Manipur la Chief Minister N Biren Singh laga advance security convoy ke Kangpokpi te pra attack kuri kena ase koa ase. Suspected militants khan pra ase koa ase, ambush kuri na ase, chupai na bohi na mari kena ase. Hoile bi tate Chief Minister tu thaki nai koa ase. Manipur laga Chief Minister laga advance security convoy thakise. Tai naja agete tai laga sipai khan age ja etu khan ke attack kuri kena ase koa ase. Etu convoy tu hoile etu violent hit Jiribam te jai thakia laga ase eneka hoi ase. Report hisab te koa ase near Kotlin village, National Highway 53, tate bishi banduk mara baji kuri kena ase eneka koi ase. Aro ekjon sipai jakham pai kena ase koi. Etu moi report bana tak tu etu khobor pai ase. Moikhan aha kali tak tu detail para jani jabo. Hoile bi ekjon manu hi jakham pai na ase koi. Kunba report hisab te duijon manu jakham pai na ase eneka bi hoi ase. To Manipur la Chief Minister N Biren Singh tu hoile Delhi te jaise. Delhi para aha piche te etu Jiribam te jabole tai planning kuri thaki na ase koi. Hoile bi advance security convoy jage hi attack kuri dise koa ase. Etia tu tai jabole ase na nai kobo na pare. Aru once na jagale di 7 baji par kura piche te PM Modi la oath taking ceremony tu shuru kurise. Aru 6 baji par kura time te hi Jammu and Kashmir te terrorist khan para ekta bus pilgrims khan bohi thakia puja kuribole nahole tahan Ishwar laga kiba ekta related laga journey, religious journey alua ja etu khan ke attack kurise, 10 jon manu ke morai dise aru 30 plus manu ke jakham pai dise. Etu la opor te Indian Army khan para search operation launch kurina terrorist khan ke sai ase koa ase. Aru aji NIA, National Investigation Agency khan bi Jammu and Kashmir laga etu jaga Reasi tate punjise koa ase. Etu army khan ke assist kuribole, modot kuribole nimite. Report hisab te koa ase, etu eyewitnesses khan para koa laga hisab te, etu terrorist khan para tu hoile poila driver ke matha te mari dise koa ase. Driver ke attack kurise koa ase. Etu piche tai nijor ekla etu driver murise koile bus tu giribole ase, etu jani kena tahan attack kurise. To bus tu rangkang te giri kena iman manu more aru jakham pa laga khobor hunibole pari ase. North Korea Supreme Leader Kim Jong Un la country aro South Korea takhan majo te bi bishi dangor jhamela olabole nishina ase, nahole larai bi olabole nishina ase. Itu nishina hi continue kurishe koile, ja 2 hafta majo te, recent weeks te itu shuru kura la ase. To North Korea Kim Jong Un la country khan para tu le recent weeks te ja ek dui hafta majo te 1000 nishina trash filled balloons khan pathaise. Letra khan ki ki khan thali kena etu North Korea para South Korea te pathai dise. Balloons dangor dangor tu. Tutu jaina giri kena phurise hoile letra hoi jai. Etu nishina la phelaise. Etu piche te etu la jawab te aro South Korea khan para loudspeaker broadcast shuru kurise. North Korea aro South Korea laga border phale. Etu tu hoile propaganda laga broadcast ase enaka koa ase Kim Jong Un la country khan para tu. To etu nishina ekta para letra cigarette butts khan, latrine khan, letra khan thakia laga balloon khan pathaile ekta para etu la jawab te loudspeaker laga broadcast shuru kure ena tai jun bishi khila baji kuri ase. Aro ja hoile bi North Korea Supreme Leader Kim Jong Un la country para tu hoile 300 nishina trash balloons khan aro bi South Korea logote pathaise koa ase. Etu piche te aro ja kali Sunday para loina South Korea khan para bi loudspeaker broadcast tu hoile etu shuru kurise koa ase. Etu ke poop balloons khan, letra latrine khan thakila balloons khan North Korea Supreme Leader Kim Jong Un la country khan para patha etu ke jawab dina. To tai jun ena khili khili jaina bunduk guli bomb mara baji kuri bole bi bishi chances ase. Hoile bi etia tai jun majo te enaka jhamela jai ase, oda apni ke etu bi koi di ase. Ajikali social media te ekta bishi trend jai ase, cat fishing koina. Cat fishing, etu tu manu khan ke phusla laga, maiki khan para kiba kibi faida kuribole, security, secrecy kiba bhitor te para khobor jani lobole nimite phuslai thake. Etu nishina ke koi cat fishing. Etia tu cat fishing etu ki ase? Etu cat fishing tu hoile 2019 te ekta journalist Rebecca Reid para coin kura laga ase koa ase. Poila bar tai para etu la term coin kurise koa ase. Etu ki ase koile, ajikali social media te manu khan nijor laga dukh thakia, emotional problems khan tu hoile bishi exaggerate kuri kena koi de koa ase. Sympathy pabole nimite. Manu laga morom lobole mon para, moi la life te bishi problem ase, etu ase, dukh ase, kishim kishim eneka hosa para thaki na koa manu bi thaki ase. Hoile bi kunba tu choto moto thakile bi manu laga morom attention lobole mon para extra kurina dikha koa ase. Etu para manu ke lure kure, manu ke phuslai, manu ke manipulate kure. Etu nishina ajikali social media te bishi hoi ase koa laga etu bi janibo pari ase. Kuntu ek din age te Israel Defense Forces khan para charjun Israeli hostages khan ke bachai luise. Hamas khan para Israelis khan uthai na lui ja, etu khan charjun ke bachai luise. Aru etu 8 mohina te poila bar Hamas laga kabja te para charjun manu bachai lua laga etu successful operation thakise. Hoile bi koa nishina etu khan charjun bachabole laga jaga te 274 Palestinians khan ke morai dise koise aru 400 para opor manu ke jakham pai dise koise. Etu laga jawab te Hamas para warning di ase. Israel logote warning dina koi ase, apni khan etu nishina kura para tu hoile kiman jun etia moikhan laga kabja te ase, Israelis khan, hostages khan, etu khan la life, etu khan laga jan khatra te thali di ase, ena koa ase. Aru etu khan moikhan para etia kineka rakhi ase, etia bhal para rakhi ase, kha laga khilai ase. Hoile bi, tahan laga conditions aru tahan la lives te, tahan la jivan te effect hobo, apni khan la kam etu para eneka koi ase. Aru etu bishi khatarnak, bishi danger hobo, etu moikhan la te thakia laga hostages khan laga jivan ena koa ase. To etia tu tahan sob ke morai dibo na, dukh dibo na, ki ase kobo na pare. Aru kiman etia jinda bi ase, etu bi kobo na pare, Hamas khan laga hath te. Israel laga list hisab te tu 120 etia Hamas khan laga kabja te ase na koa ase. Hoile bi, tate kiman jun morise jinda ase Hamas para na koi, to etu kobole na pare laga halat te ase. Israel aru Hamas jun larai kura tu etu para 9 mohina ulai te jai ase. Israel para Hamas ke sapha kura laga operation shuru kura tu Gaza te etu para 9 mohina hoi ase. Ena time te Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu laga government majo te mon mila mili nathakia khobor huni bole pari ase, particularly Gaza laga plan opor te loina. Ena te jakali Israel laga War Cabinet Minister Benny Gantz para Prime Minister Benjamin Netanyahu laga government te para tai nam phelaise ena koa ase. Tar para tu le koa ase, etu Benjamin Netanyahu para tu le Gaza te real victory pabole thai ke rukhi ase, rukhai ase ena koa ase. Etu manu khan para tu le koa nishina Gaza te thama tham bomb marabo, Hamas ke sapha kuribo aru Gaza tu control lui lobo eneka koi ase. Hoile bi etu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu logote Western countries khan la US laga pressure ase, international pressure ase. Etu para tai asha kurina War Cabinet Minister para koa, nahole sipai laga dangor sahab para koa nishina tai sob te acha acha kobole na pari kena ase. Ena time te etu khan para tu le khushi na hoina Benjamin Netanyahu para hi Gaza te jiti bole asol laga moikhan jiti bole thakia progress age jabole thakia etu ke rukai ase. Moikhan la bhabana nishina age jabole na diye koina tai etu laga opor te mon na milai nimite nam phelai ase koina phela laga khobor huni bole pari ase. Ek hapta age te US President Joe Biden para Israel aru Hamas la majo te ceasefire ani dibole three phase ceasefire proposal dishe. Hoile bi etu ke bi Israel laga Prime Minister Benjamin Netanyahu para reject kuri dishe. Etu time te bi etu Prime Minister logote pressure thakishe. War Cabinet Minister Benny G aro tai logote dusra manu mili kena ki etu Joe Biden para koa laga mani kena Gaza te Hamas ke sapha nakurna, khotom nakurna, etu larai khotom kuribo koile moikhan nam phelabo ena koishe. To eneka to hua nai hoile bi etu manu tu etia ena nam phela laga khobor huni bole pari ase. Report hisab te koa ase, aji Monday te Hamas laga official aro US Secretary of State Antony Blinken takhan log paishe koa ase. Etu time te Hamas laga official para tole US logote urge kuri ase koi, Israel logote pressure dibi, Gaza te larai khotom kuribole nimite. Eneka Hamas laga official para hi, Hamas para hi US logote, Israel logote kobi Gaza te larai khotom kuribi koina eneka takhan ke request appeal kurishe ena koa ase. Aro report hisab te koa ase, kuntu etu bar charjun hostages khan ke Israeli army khan para bacha lobole operation loishe, etu time te tiny US bomb istimal kurishe koa ase. Etu tu hoile American made precision guided bomb ase ena koa ase. Kuntu para tu hoile kuntu target kure etu exactly jaina maribole pare koa ase. Etu civilians khan ke morabole etu casualties ke kamti kuri de koa ase. To hoile bi bhabi sabi, ena kura etu istimal kura laga bawajud bi 270 plus manu ke morai dishe aro 400 opor manu ke jokhom pai dishe. Dusra bomb istimal kurishe hoile kina hobole thakishe, etu imagine kuribole pari ase. Etu weapon la naam tu GBU 39 na hoile small diameter bomb eneka mate koa ase, US para bana la bomb. Etu Israel para istimal kurishe koa ase, etu para la operation te bi. Aro etu nishina charjon manu ke ek din age te Israeli army khan para Hamas khan la kabja te para etu hostages khan ke bachai lua piche te, etia tu hoile Hamas khan para tu etu hostages khan ke Gaza Strip te ekta jaga te narakhi kena, ekta jaga te para ekta jaga, ekta jaga te para dusra jaga, eneka lui kena hi berai ase koa ase. Etu khan laga whereabouts khan, etu khan kote ase, etu najani dibole nimite, ekta ghor te para dusra ghor, ekta jaga para dusra jaga, eneka hostages khan tu lui kena thama tham khumai ase, eneka khobor hisab te janibole parishe koa ase, intelligence khan para bhitor te para janibole pare laga hisab te. Report hisab te koa ase, Russian President Vladimir Putin tu hoile North Korea aro Vietnam te aha laga hapta khan te visit kuribole ase koa ase. Western countries, Europe takhan majo te relationship tu bishi bia hoi jaise, etu Russia aro takhan. Etu piche te Russia para tu hoile China, North Korea, dusra Asian countries khan logote takhan relationship bhal banabole koshish kura laga khobor hunibole pari ase. Even etu Taliban para rule kura Afghanistan, Taliban terrorist laga list te thakishe Russia laga. Hoile bi etu ke bi terrorist laga list te para hatai dina takhan milibole koshish kura laga janibo pari ase. Aro Belarus para aji Monday te koa la hisab te, kuntu Russian President Vladimir Putin para olop hapta age te tai laga sipai khan logote drills lobole, exercise lobole, training lobole nimite koishe, second round of Russian drills involving tactical nuclear weapons, tate Belarus bi join kurishe koa ase. Etu tactical nuclear weapons tu hoile kuntu bishi khatarnak la bomb, bunduk guli ase nuclear weapon tu. Etu para olop kamti khatarnak la koa ase. Nuclear laga hi ase, hoile bi tactical matlab olop choto, nahole eman destruction nahobole, portable, ekta jaga para dusra jaga te asani para lui kena berabole, etu nishina laga koa ase. Main nuclear weapon tu kuntu moikhan atom bomb koi, poila US para kuntu Hiroshima aro Nagasaki Japan te phelaishe. Dunia te sobse khatarnak bomb phela tu aji tak etu ase. Etu piche te para etu nuclear weapon khan nabanabole aro istemal nakuribole mana ase. Hoile bi koa nishina etu North Korea Kim Jong la khan para tu hoile banai ase. Etia etu istemal kura tu Third World War te hi istemal hobo. Nahole etu istemal kurile Third World War olabo, eneka koi thaki ase. Hoile bi Russia para koa tu etu main wala dangor wala nahoi na, tactical nuclear weapons koa ase. Iman atom bomb nishina khatarnak nathakia, iman destructive nathakia, etu koi ase. Hoile bi etu bi istemal tu nakore etia tak tu. Hoile bi etu istemal kuribole training lubi koina tai la sipai logote koina training lobole dia koa ase. To poila etu istemal kuribo, etu piche te dangor wala istemal kuribole pari ase. Aru kuntu etu moina Switzerland para Ukraine Peace Summit host kuri ase, tate 90 countries nishina attend kuribole nishina ase koa ase. Tate kina kurina Ukraine laga larai khotom kuribo paribo, kina kurina Russia ke rukabo paribo, etu laga kotha kuribole koa ase. Hoile bi tate Russia para tu nahibo eneka mana kurishe koa ase. Aji laga khobor iman tak thakishe, moi apni next video te log kuribo. Apni sob manu bishi khushi kurina prarthana kurina thakibi, aru moikhan nale nimite aru dunia nimite narukhi kena prarthana kuri di thakibi. Kong nale.